qua direto, son dovù morir. Era pezo mio, no? Come mai fa la gente, la caseta? Ah, parché lui... Va bene, Ale, buona! Sì, Martì!